Buenos días, señores. Primera hora de la mañana, las 6:24. Me estoy evitando porque hoy hay mercado en San Llorén y voy al mercado. Y tiene que ir uno un poco aseado. Armonizaré, ducharme no solo porque no quiero que quitar la ropa por ducharme. Por quitarme sí, porque quitarme trabajo que se afeitan. Estoy dándome la barbilla, que soy un hombre con mucha barba y me gusta ir aseado.